Благоустройству одного из мусульманских кладбищ в Нижних Ачалуках сельчане не нарадуются. Оно находится на возвышенности, и добираться сюда было сложно, поэтому жители особенно радует новая удобная дорога, проложенная к месту захоронения их родных и близких. Хапэрска динха вавиз нисло зерти халах визми чаага паратойер ханц ай машин халтсуялыш хазерти вачхана дак ица вачхан yok проблемер тонлозе давал издоатжы көшмешке да кер давела воз болса г жалеш хамаш хачулж охкер барзмыш да карт ханчулты хага жалеш хамаш хачулж болс цулха жагул хантон ходинина жагулук. Новое дорожное полотно протяженностью в километр – лишь небольшая часть от всего объема работ, проведенных здесь. Реконструкция данной территории началась всего 3 месяца назад, а сейчас уже близится к завершению. Новое ограждение вокруг кладбища, 3 стоянки для машин, ремонт молельного домика, закупка нужного хозинвентаря. Рабочие потрудились на славу. زرق ديان ده وراء ولا بوسا وزاي وبشي ترد دسو متجي موليس وراتج قوجي وزيغا يرج هندو ياي تسجاحي تتعيش كقنا ياي قابت بابوغ بي ريبول ابو ازو بولج نجد في حبيج بابوغ بي لالو خلب نجد ابو بابو اخ تاخرج واخو الله اخو اتو بنا ميس ديك ساعات ديك دابا خاطو بو دواج ديال خش خلي يولج هذه لرد يولو شاميكس حتى يغبيتك أهتهاتوس يتزا ماشين تياجي أخماشين حكوب ما تيجي دخل مالي بتوني تايوخ. Благоустройство кладбища велось с учетом пожеланий сельчан и стало возможно благодаря договоренности главы Ингушетии Махмуда Али Калиматова с основателем благотворительного фонда Сафмара Микаилом Гуцериевым. أور يوش متيجي حدا كشمش دير كرتج أور لا تجي متيكلي از مال بول بول واخدا واش تخوز دق باج وش حبيحك بالله تخون ديز شمس تخوز دق باج واخدا مالي حدا شيء دير ديل رام تخوز دق باج شو تخون شام باج بيتك يا حيا هم دير دق برك اللورسون يكشمش حدا بالله شتا اللورسون اس حدا يتاچن اللورس 2-3 столетия малил бол بتخدبيحك باخ دي رابيحك باخ كشمش متك خبوچي متك اوز بيحكي بوسناخه وغوتريو ميكال صرا عمر خان علي خان صرا خباكتاش ناخه باتشا برتت دق خواشه بالله بوخ بخير دق هم لجيتات دق اخش رزق نيخ ناخ قهيغات وتي ديل Рабочие также убрали засохшие деревья и кустарники вокруг ограды. В ближайшее время планируют покос травы внутри кладбища, а уже в скором времени начнут благоустраивать и другие кладбища в селении Нижние Ачалуки. حظ شيء كش كادت خيرت بوغ بيبيشان اللي بوغ أوغست بوغ دبول بوغ يعني أدمستراتية ترى يرت باش ناخ ترى بركل آل لوسون يرجع أرجنيزوات يا بتشها قصيريونو يا رياض خول دا ساعد أوتسار. До конца этого года масштабные восстановительные работы проведут на 40 кладбищах республики. 33 из них мусульманские, а 7 православные. Оставшиеся обновят в следующем году. Дана Плива, Хамзат Халухаев. Новости 24.